Pathian zahngaihna ziak a tuzan a hun lamdang tak i muh manin a masa in Pathian kiang kipahthu i gen a, a min i phat ahi. Kei ngaihsutna i chih tengin tawp lengleng, kei tuh a kipak lou khin ka i sim a. Pathian hehpihna hi ka chi a, nina heutute'n gen bangin, ei gam a omlou na sawt manin, i saptuam ka theihlouh tampi om a. Hiai Lamka vuak ah leng, hiai Tedim Road a kipan a khang lam bang hi, nih hiam a ka kikhawm kha ua. Huchilou kikhop khak louhna ngen ahih ziakin, heutute kiangah a va veh thugen ni kei leh leng kikhawm nuam ka hi uh. Hileleh nong pisak kei uleh, ka chih louhna pi uh a va kikhawm kha di ka hih ziak un nong pi uh, ka chi uleh, amau hun hon bawlsak ua. Tuzan leng a ngeina sang a thupi zaw in a Toupa'n hon pia, a vel a vel in Pathian kiang kipahthu i gen a. Tampite nasepna pan manlou simpi hong pai hi din leng kon gingta a. Tuate ka ngaihtuah chiangin 1970 leh chih lai a i gam a halhna tun lai khawng bang lungsim ah a mu ban a thupi ka sa a, hichi mah a Pathian i zon hi thupi ahi, manpha hi chih kon theisak nawn ahi. Pastor pan ka tanchin uh bangzah hiam a gen khin a, himahleh kou non theihna dan uh om mahleh non theihlouhna dan uh leh om dia ka gintak ziakin, kou a dia thum gige te na hih man un a, bangzah hiam kou tanchin hon gen masa leng ka ut a. Huai khit chiangin hun saulou thutak genna i nei ding a. Kei hi chiamnuih chih takin ka gen sek a, ka mel non et chiang un a, BYF la pawl lak a tel di bang sim mah leng, a kum taktak in a kum 71 bang hita ka hi. Huan Pathian hehpihna ziakin kum 46 Toupa na ka na sem ta a. Tuni'n Toupa'n noute thumna ziakin a na ma uah hon dingsak lai a thupi ka sa. Tu hun nai chik ni bangzah hiam a kipan ka lungsim a thak hong om a. Zan lam kigin ni in a mission nasepna toh kisai consultation i chi a, heutute toh ka nei ua. Hiai a omte lou leng DS, Division Superintendent te leh Field Superintendent te gari in a hong ua, Bolero i chi hi a. A kibang sim ngen, Dorka Hall compound ah giat kua chih khawng hong kikoih a. Ka lungsim hon khoih mahmah mai a, dena pastor deihtak Bumzasang in a gen bangin a, kou lawi vak lai in tu chibang a tuan sangin i gam sunga tunna ding bang leng muh chu a kimu tham a, himahleh puan bang leng a hon don khawm ua, numei vaipaite'n a coat sim, nom sim khawng hon pe khawm ua, huai lak khawng a kilum ahi a. A huai mah leng khenkhatte Pathian thu deihlou simte bangin tu, nou na kipuak di uh ahi, mi a na selh louh di uh, Paul a leng amah leh amah na sem a, Toupa na sem ahi, a hon chi hon na tai pawl bang om lai ua. Huchibang lai khawng ngaihtuah chiang, tulai ni Toupa hoihna lamdang tak i mu a. Huan a kou Pathian min a ka sep khakna uh, Thailand khawng, Philippines khawng, Singapore khawng, US khawng leh sinlaite ka vakpihna uh Cambodia khawng, ahihkeileh China khawng, Indonesia khawng, gam tuamtuam ka et chiangin leng, ei gam bang a Pathian in mi tulai taka a tawisang hi na tam hetlou ahi. Dena la pawlsate bang ka muh chiang kei chu a kipak lou khin ka hi a. Huaiziakin i gam ah Setan sawina, soisakna leng a thupi chih i thei a, thupi ding mah ahi ka chi ahi. Huaiziakin hiai hi paisuak lou dingin Setan in nakpi takin a deih dingin ka gingta a. Himahleh unaute tuni'n theihtawp suahin pang leng chi'n Khrist min in kon chial masa a. Kum 1973 in a, Saint Anthony's College Shillong a ka graduate a, kum 25 khong ka hi a, huai lai in Toupa nasem dingin ka kipia a. Mi tampite'n hai a hon chi ua, kei chu hai mah ka hi, hileleng Pathian hai lou ahi ka chi a. Dena ka gensa bangin tu chiangin kum 46 Toupa na ka sem ta a. Tualai khong ka ngaihtuah chiangin, Dorka Hall leng om nai kei a, Lamka tung a Vengnuam kichi a, convention in office lian lou a kiluah a, Pu Zamkhothang lawi in a. Hiai Dorka Hall a kibawl tungin leng a kiang a inn nih leh thum khong a om a. Tuni'n tu mihing in i dim ta a, inn gen tak lou in a. Tuni a san kong lut suk uleh, hiai kikhopna, kikhop ni, hibang a kikhop ni leng hilou pi a, mipi hiai zah nong pai uh ka chiang, ka lungsim a om tuh hiai ahi. Dena ka gen man Pathian in hon deih ahi. Tuni a makaite, tuailaite, nupi papite'n a, hiai mun mahmah Kanan uap sunga mi a teng ding hiai zah leh bangzah hiam om lai ding ahi. Huaiziakin biakin leng a dang bawl ding chi hia, ahihkeileh hiai tuan a bawl dek uh leng hun tawk hetlou ding ahi chih kha lungsim a neisa in, zapi Toupa hatna muangin en leuchin chih kha kon hasuan nuam a. Hiai Dorka Hall om ma a inn nih leh thum om khong a kipan ka hih ziakin kei ngaihtuahna pan na et uleh tu huchi ding mah ahi. Huaiziakin Toupa'n i maban ding hon gel ding ahi chih kha a masa kon gen hi henla. Ei gam ah kum 15 Pathian na evangelist at large khong in leh Director of Mission and Ministry chih khong in ka na sem a. Huai lai in a ei gam a khua a lian a neu i ka tot lou om hetlou in ka thei a. Hiai pastor pate kha tangval nou ahi ua. Himahleh tuni chiangin a huchibang a ka vakpihte uh hi a om nawnlou, za lak a 50 sang a tamzaw ana si khin ta ua. Huan a tuai pastor te hon thei khollou bang leng a om ua, ka theihlouh ngen chih ding ahi a, kei adin tu. A pian kum uh ka dot chiang ka kuan khiak nung a piang khong ngen si mai ta ua. Huaiziakin kou tu ka hamhaih mahmah mai ua, ka vakna peuh uah dot ding ngen ahi a, ka hihkhelh uh leng tampi om din ka gingta a. Huchibang lak ah Toupa hehpihna ziakin a ka kuan khiak un ka naupa uh Pau Go Khup kichi, hiai a lem a kimu maw. Amah hi kum 3 mi ahi a, ka naunu kha Niang Khan Nem ahi a. Amah hi kha 11 naungek chik in ka kuan khia ua. Ei saptuam a kum 15 ka sep nung un a, ka lawinu Ning Khan Ching hi Ebenezer a sem masa pawlte lak a khat ahi a. Huchia kuan khia a tom lam in kon gen ding a, Thailand ah Bangkok ah church planting in sem in kum 11 ka sem ua, huai ah kum 4 ka sep nung un Regional Director OMF International ah a hon semsak ua. Tua khit in kum 2000 in a Manila Asian Theological Seminary kichi Philippines ah Mission Department kek leh ta ut ziak un hong uh in chi in a hon chial ua, huai ah ka kuan nawn ua, ka lawinu in international student te lak ah chaplain in a sem a, ken Mission Head of Department in ka sem a. Tua pen kha, ka naute leng sikul a kai ta ua, hiai ka naute lim kon gen masa ding a. Tuna Pau Go Khup a lian pen hi nikum in zi a nei a, zi kha Hana kichi ahi a, America New York lamte ahi a. Amah nu leh pate leng missionary mah ahi ua. Tun Bangkok ah a om tuak ua. A zi in a International Christian School ah sinsaktu teacher in a pang a. Pau Go Khup in OMF International toh Bangkok office ah sem a. Ka lungsim a keimah nuam ka sak tuh, Kei Regional Director ka hih lai a, ka tutna office, ka tutna chair mah amah leng a tu kha a. Huai a sep, ka sep uh toh kibang kei na a. Toupan ka nungzui ding a, Pa Gukhup hon piak hi, ka kipak a, nouten na na thumpih zel un la. Huan a naunu Niangkhannem pasal kha Oliver ahi a, amah nu leh pate leng missionary mah ahi ua, tun a Los Angeles ah, USA, America a om ua. Amah hi tun a police officer in a pang a, Niangkhannem leng Hope Christian International University a sem, hileleng tun nau nih a neih ziak un nau don ngai ahihmanin a kitawp a, nu in a pang a, a naute uh Alice kichi kum 4 ahi ta a, sikul a kai pan a, a neu pen Eden kichi, Eden Ching a chi ua, Nu Ching phuah ahi a, amau hi inn ah a om ua. Huai hi tua ka innkuan om lel dan uh ahi a, na thumna uah hon na thei zel le uchin. Huan a ban ah ka sepna uh kon gen dia, a map ah kon lak a kimu chiang diam a chih chu ka thei chian kei na a. India ah kum 15 ka sep nung un Thailand ah kum 11 sem in, huai khit in Philippines ah den a ka gen, Asian Theological Seminary tua, heutupa Nengzakhup te lawi va kaina ah Mission Department a head dingin va sem in a, Director of International Student chih khawng toh, ka lawinu toh sem khawm in, amah hi Urban Poor Ministry khawng ah leng kizang in, kum 10 ka va sem ua. Kum 10 khit in Chiang Mai Theological Seminary kichi Thailand a, Thai pau a sinsakna MA, M.Div chih khawng, huai ah hong huh in a chih ziak un Thailand a kong kik nawn ua, kum 2010 in a. Huai ah Theological Seminary a sinsak in Mission Department mah, huan a huai ka sep kawm un a, North Thailand Regional Leader a chi ua, OMF International huai toh ka tuah ua. Huai lai mah in a, Asian Cross Cultural Training Institute, Singapore ah a makai ding, a dean ding in hon zawn nawn ua, thil thum ka kop ua, a poimoh chia Singapore ah leng va pai in, Thailand pansan in na ka sem uh ahi. Huai ah, Chiang Mai ah kum 10 phial, kum 9 chih khawng kong tan nung un, OMF International in a, hiai North East India a state sagih leh giat i neihte hi, nungak tangval missionary ut tampi om a, saptuam hatpipi om neih chiang un, amaute missionary ding a hanthawn i chi dia, mobilization i ding in i sem ding uh chi in kum 2015 khawng in kong pai suk ua, inn lam kong pha zihzeh ua. Mizoram khawng, Meghalaya khawng, Nagaland khawng, huan a Assam khawng, Manipur khawng ah MOU khawng kai in a kong kisa ua. Nikum 2018 in a, OMF te'n leng hiai lam a sem ding chi napi in lemlouhna, government toh kisai bang, huan a missionary organization te dan zuih ding poimoh khawng toh kisai in haksatna neih ziak un, bangteng hileh thil haksa ziakin nou December 31, kum 2018 in na pension mai un la chi in, November ni 20 nikum in a, khakna leh kipahthugenna Singapore ah International Headquarter ah hon nei ua, huan pension di dan in hon khakhia ua. Himahleh Toupa na i sem khawm lai ding chi in. Huaiziakin November 21 a zing chiang in a, tua den a i heutute'n hon gen uh SCIM International kichite khovel pumpi a nasepna nei mah hi ua, amau leng missionary 4000 khawng a nei ua. Huaite'n kum 125na a sepna uh anniversary a chi ding ua, a lopna kawm in hun a nei ua, huai ah director te'n hong tel un chi in hon zawn ua. Kou leng ka nu pau in a, Nu Ching toh ka va hou ua. Ahihleh a director pa'n zing chiang ka office ah na hong thei di uam a chi a, hong thei tham e ka chi ua. A zing chiang ka va hou leh, OMF te'n hon khahkhia leh kou toh i sem khawm ding uh, a form hiai apply un la chi in a, amau toh sem khawm ding hon chi pah a. Kou India office leng nei khin ka buai om lou ding ahi chi in a. Ahihleh kou leng India sem nuam i chian chi in a, a form ka lak uleh amau leng a kin thei lam in fast track a chi ua, a kin thei lam a nih in kum khat hiam kha guk hiam lut ding in a pi in, kha khat leng ching lou in SIM International toh sem khawm ding in a hon la ua, tukum January apan in kou leng OMF International hi nawnlou in a, SIM International toh ka sem khawm ua, den a heutute hon gen kha, OMF hon na thei pawl na om ding ua, tuna leh SIM hita, chih dan ka hi ua. Huan a ka sep dan uh leng, nidang in a ei saptuam lam apan, East Asia sawl chih dan himahleh tuin ahihleh East Asia pan India a sawl chih dan in a hon sawl dan uh leng hong kilehbulh sim a. Bangteng hileh kum dang sang in Toupa'n pha sak leh inn lam hi a tamzaw kong pha ding ua. Ka na ding ua hon piak uh tuh Mobilization and Training Consultant a chi ua. Mi heutute hiam, makaite hiam, sinsakna leng pia a, na sem ding chih dan ahi a. Hileleng, ka na uh hon khah theihna hilou kha tuh tua Asian Cross Cultural Training Institute kichi Singapore a pen director hihna ka hon let sak lai in a chih ziak un huai kum teng a nih vei hiam Thailand leh Singapore a poimoh dan a ka va hoh lai uh a ngai dia kha khat khong. Tua ka program uh leh hiai a, ei saptuam a GBC a graduate na leh hiai a consultation tin a ka gen kigin ni paita kinei leh, huan a hiai a New Testament NTBC kichite'n a, mission seminar nei ding a chi ua, huai kha tua kigin ni ding ahi a, huai a ding a hong pai ka hi ua. Huaiziakin ut neihna tuamtuam ka neih ziak un tun gintak sang in hong tamzaw a, himahleh ni li kal nawn chiang in Thohlehni in a ka kik suk nawn ding ua Guwahati ah. Guwahati ah kal nih phalou om in a, ni 18 in hiai san tak a, seminar hiai, sawina thuakte chi mai ni. Huaite a kaihkhawm uh, hiai gam tuamtuam hong paite huaite sinsakna nei ding in kal khat kong pai nawn ding ua, huai chia kik suk nawn in a, Guwahati ah missionary numei leh a nu a zite uh training na, tua ei saptuam akipan mah, hiai a Nu Ching toh, Linda toh, huailou Chinpi, FMBP a sem huaite makaihna toh, Guwahati ah camp a kinei dia 100 vel hong pai dia lamet ahi a. Huai khit chiang, Nectar Missionary Training na Shillong ah kal khat training ding in ka pai ding ua. Huai khit sawtlou in a, August kha in a, New Delhi ah program mission director pa toh lawi toh ka nei ding ua, tua khit in Thailand ah, kou mohpuakna ziakin huai hih ding in kha khat khong ka va zin ding ua. Kong pai nawn ding uhi, Toupa'n pha sak leh November lam hi in ka gingta a. Bangteng hileh kithuza kisawm ding a, thumna hon na delh zui zel leu chin. I gensa mah bang in, taksa hatna leng a kipoimoh a, damna leng a kipoimoh a, noute thumpihna ziak a kivak thei chih ka mangngilh kei ua. Tuni a non mu hi nou a din leng, nidang a hon mu ngei khollou bang leh om phial din kon gingta a, hun hoih mahmah hi a ka theih ziakin kon sau gen deuh a. Kum li hiam paita in a, Shillong ah NEHU University campus ah mission khawmpi lian khat a kinei a. Huai ah khawl lai in a tangval khat ei mi university kai khat toh ka houlimlim ua. A tawp in a non thei a ka chih leh hon theilou a chi a. Ei chi di dan ahi maw ka chi a. Mi hon na theilou hi tampi om a, kou bang chu ka theilou sim ngen uh. Na min uh gen leh chu na gen phitphet chiang mangngilh sim dan ka hi ua. Huai kon dot thak khak uleh leng hon ngaisiam un la. A bangteng hileh thumna kimangngilh lou hi ziakin ka kipak petmah uhi. Ahi, tuzan ka gen nop a tam a. Bangteng hileh Pathian thu leng tamlou gen ka ut a. Den a ka gen NTBC te lak a ka thupi ding uh. Nang na ut ut hon hihpih na chih ziak un thupi khat ka tel a, huai chu missional church kichi. Missionary sawl kichi hi mi khat leh nih sawl khiak mai hilou in, a saptuam pumpi missionary lungsim pu, ahih ding uh ahi chih thupi a nei dingin ka kisa ua, ei saptuam laka leng hiai hi kihih theih leh uthuai ka sa ua, Delhi te'n a gen ua, tunung chiangin a mi a kuan vuak hilou in hiai a omte mahmah kha missionary hi dingin kichial nuam ahi. Tua toh kizui tawnin tuzan in leng Laisiangthou mun khat pansan in i gen ding a, a Laisiangthou saupi kon sim kei ding a, i theih dan in tu Samari mihoih gentehna i chi a, Luka bung 10, Tanchin Hoih Luka gelh bung 10, chang 25, ka deihna mun nih hiam kon sim ding. Laisiangthou tawite'n na en un la. Luka bung 10 chang 25, huan dan sinsaktu khat a ding a, Jesu mat theihna ding zongin, Sinsakpa, tangtawn hinna ka neih theihna dingin bang ka hih dia, a chi hi. Den chia a tangthu kha i deihna na i la ding a. Huan a mun khat kon sim nawn ding chu, chang 36-na leh 37-na. Jesu'n a huai mi thumte laka a koi pen suamhatte tuakpa adin a inveng hi in na ngaihtuah a, a chi hi. Dan sinsakpa'n huai a tunga hehpihna neipa pen, a chi hi. Huan Jesu'n a kiangah, Pai inla, tua bangmah in nang leng va hih in, a chi. Hiai hi dotna nih, a tangthu sim lou in dotna nih i sim a. A masa in a, hiai tangvalpa'n a, tangtawn hinna ka neih theihna dingin bang ahia ka hih ding? Tangval tangpi leng hilou in dan siam ahi. Dan siam i chih chu i thukhun lui a, laibu masa ngate, Mosi dan a chi ua, Torah a chi uh, huaite sinsaktu, tulai pau leh chu professor i chih di, hi ding dan ahi. Huai pa'n dotna a dot tuh bang hiam i chih leh, tangtawn hinna neihna dia bang ahia ka poimoh, a chi a, Jesu'n a dawng a, huan a aman, nangmah na ki-it bangin, na invengte leng na it ding ahi, chih a gen in, ahihleh ka inveng kua hia, chi in a dong ahi. Hiai dotna hi poimoh ka sa a. Invengte theilou hi bangzah om diam chih ka thei kei a. Ei laka chu invengte theih leh baih zaw a, hileng khopi a tengte ni inveng theilou hi a kitam mahmah mai a, theih leng haksa. Hileleng Jesu'n a gen pen, i inn kianga tengte hilou in a, missionary lungsim taka a dot ahi. Hiai a dot chu bang hiam, ka invengte kua ahia, a chih hi, hiai mipa hi Bible siam, ei chih dan leh theologian i chih himahleh leng, hiai Laisiangthou in na invengte a chih kha thei kei a, tamveipi na sinsak in degree tampi nei mahleh leng, i Laisiangthou a a gen kha ana thei kha kei ahi. Tuaziakin dotna poimoh tak i Toupa kiangah a dong a. Jesu'n a dawnna bangchi'n a gen a, mi kuahiam khat Jerusalem khua akipan Jeriko ah hohsuk dingin a kuan a, suamhatte a tuak a, si phial in a vua ua, si dingin mun khat ah a nusia uhi. Huai laitakin tua kon gen ding, mi thumte kon gen nuam a, hoihtakin na ngaihtuah un la. Hiai mi thumte tuh kuate hiam i chih leh, a masapen in siampu khat a hong pai a, huai siampu pa'n tuh, huai mi si ding kuan, mi vuak a si ding a om hileh kilawm a muh in, lehlam ah a pel a, bangmah gen lou sa lou in a pai mangsan a. Huan a nihna a hong pai a, huai leng Levi chi, chih chu siampu chi mah ahi a, amah hi siampu na sem hiam hilou chih thei kei mahleh siampu chi mah ahi. A muh takin huai misi kha kep sangin a lehlam ah a paisan a, a kiguksan nawn ahi. Huan a, a thumna dingin Samari mi khat hong pai a, a chi ahi. Hiai a tun zan a kon gen ot nop tuh hiai ahi. Missionary i chih chiangin a, nasep pen leng hi masa zawzen lou in a, i lungsim puak kha missionary lungsim ahih a ngai ahi. I Toupa Jesu Khrist in a Marka khong, ahihkeileh Luka khong na et uleh, 5000 vakna, 4000 vakna chih khong na mu ding ua. Huai ah a nungzuite toh a lungsim uh a kibatlouh dan, a kikel kit dan kha na mu ding ua. I Toupan mipi tampi a muh chiangin a hehpih a chih ei pau in i let a. Sappau ah chu compassion a chi ua, a omdan tak chu it chih mai hilou in, compassion i chih chiang chu itna sang a, khut hiam khe hiam tang a, bang hiam hehpihna ziak a va hih ngai chihna ahi. Huchiin i Toupa Jesu'n mi a muh chiang a hehpih lou theilou, bang hiam hih lou theilou in a lungsim kha a sou sek ahi. Himahleh leng a nungzuite'n a dawnna uh bang ahia, Toupa, hiai mite paisak in, hiai gamdai a nek ding neilou uh ahi, buaihuai ahi, a chi uh ahi. Amaute an ding piak nak sangin, i Toupa Jesu'n nou pe ve ua an nek ding a chih chiang leng, hiaite nek ding kum khat lou in lei lengleng ching lou ding ahi, huai leng omlou ahi chi in, amau tuh a man ding bang a tuatua, a lungsim uah utlouhna, hihnoplouhna, mipite awlmohlouhna, deihsaklouhna a kidim in, i Toupa Jesu toh a ngaihtuahna uh kha a kikel kisek ahi. Tuni'n en leuchin hiai mi siampu chi hong pai leng, huai damlou pa si ding a muh in, hehpihna nei a va huh sangin a, a lehlam a pial a. Levi chi siampu chi mah hong pai nawn a, hehpihna leh itna nei nak sangin a lehlam mah a paisan nawn ahi. Unaute, tuni'n i Christian-na kha en leuchin, missionary bangtengin gen mahleh ang leng, ei lam a hamphatna omlou, haksatna hon tun thei ding, kep ngai leh buaipih ngai om chiang chu i lungsim in pawt thei nawnlou ahi. Kiguk khiak ding dan i ngaihtuah sek ahi. Hiai ah siampu chi bangchi'n a kichei dia chih i lungsim suangtuahna en leng, puan ngou tual khat silh in a, siampu puan bat in a, huai a hong pai leng hi kha ding ahi. A na ding tak chu tuak kha ahi chi ua. Himahleh aman chu va sep nak sangin a lehlam ah a paisan a. Tuni'n siampu hiam, ahihkeileh pastor hiam, ahihkeileh evangelist hiam, ahihkeileh Bible siam hiam, ahihkeileh missionary hiam min i puak ziakin missionary lungsim kinei hilou ahi. Ka genna theisiam uh hia? Huai lungsim poloupi chu missionary chi in saptuam hon kha khia in, loh hon pia in hon sawl khe leu leng bangmah va sem lou ding na hi. Tua ka genna in a, missionary i gen chiangin i sep leh i omna leh i min puak sangin i lungsim kha poimoh masa hi. Tuzan in hiai a hong paite, kuateng in missionary lungsim i nei a? Saptuam in a koih mi tampi, saptuam nasem dan, ahihkeileh missionary dan, ahihkeileh Bible zil dan, thil tuamtuam a i koihte leng lungsim a missionary lungsim pulou ahi un tuh, huai min a puak ziak un mavanna bangmah a nei kei ding. I pastor khat in a Bible zil tuan gen a, dik ka sak sim mahmah khat chu, tulai in Bible zil zaw Pathian nasep ut ziak leh Pathian a kipiak ziak a zil leng hi nawnlou in a, good boy training dan in i ngai ua, a chi ahi. Zukhamte damdawi hihte hong kibawl theih khak uleh chihna dan. Unaute, i kipiakna hi tuni'n, hiai sana kong muh chiang ka thathou a. Himahleh a tangpi in en leuchin, a min deih, a siam ut, lasak siam hiam, thugen siam hiam, evangelist hiam, minthan hiam, ahihkeileh dinmun hiam, ahihkeileh heutu lian apan ut hiam, bangbang hiam ziakin, sum deihtakna hiam, khovel thil in hon nak khuh luat ta ziakin, i lungsim ah missionary lungsim pulou in, siampu puan silh hinapi in, a lehlam a kigukhia tampi i om ahi. Khovel hong pai, hong pai a, tun a kilehbulhna sim khat hong om a. Sawt lam in Roman Catholic chi a i demdem te'n a siampu puan a ngou a silh ua, numeite leng nan tia chi a silh ua, kholak a vakna teng uah a silh uh ahi. Hileleng tun chu amau bang a chi ua, hiai puan i silh ziakin mi'n hon mai ngai ngal kei a, Jesu Khrist tanchin mite kiang a poimoh te kia gen theilou hi. Hon phamohte leng naih ngamlou ahi chi in, a silh lou tampi hong om ta uhi. Mite lak a tanchin hoih, damlou hatloute kep nop ziak un. Hileleng ei lam a kha, a form lam kha, ngaihtuah huai kha thupi bawl dek hileng kilawm in ka kingaihtuah, ka lungsim a buai a. Kei bang tuai bang puan neilou ka hih ziakin, thil lan ding hon sawl leu tel leng, ngaihhuai lou phial a hon mu ding na uh, a ziak bel puan kikhekna ding neilou ka hih ziakin. Tua kon gen nan bangmah ka mohsak ziak hilou. Hileleng i kicheinate leh, i degree te leh, i panmunte leh, i dinmunte leh, i sumsante leh, mite'n hon min vuahte ziakin missionary hilou hi. Ahihleh Samari mi hoih i chih kua hi? I Toupa Jesu Khrist in a hong khualzin lai in Samari khua tawn dingin hong pai a, a kho gei ua lui kiang ah a tu a, numei khat tui tawi dingin hong pai a, tui dawn ding hon pe ve chi in ana houpih ahi. Huai khovel thil dan ah tuh thil haihuai hilou di chi khat ahi. I Toupa Jesu Khrist kha Juda tangval mi siangthou ahi a, huai numei bolhloh tak mai, Samari mi hi zomah lai, a houpih chu thil sianglou ahi. Hileleng i Toupa'n a itna ziakin a houpih a. Huai lai in a, Juda te a zin chiang un, Samari gam tawn a, lehlam a Juda gam om, lehlam a Juda gam om, huai Samari tawn a zin ding hi napi, Samari te a kih ziak un a, ui bang a a ngaih ziak un a, a lehlam ah a kuan ua, a gam uh a tawn kei ua, hong kik chiang a lehlam ah pai zel ua, a gam uh a tawn kei ua, hileleng i Toupa Jesu Khrist in tuh, a gam uh tot teitei sawm in, mi siangthou khelhna neilou in itna ziakin, Samari numei pasal nga nei ta kha hon houpih ta hi. Tua bang lungsim i nei thei hia? Huaiziakin nungzuite leng lamdang a sa uh. Mi a mute leng lamdang a sa uh. Hileleng aman bel a lungsang a, a lungtang a itna a neih ziakin a houpih. Ahihleh Samari mi tuh bangchibang ahia? India gam ah gen leng Harijan i chih, hoih leh sianglou, untouchable a chihte uh, ui leh ak bang a leng a ngaihlouh mite uh, mihing hi napi in a. Huaiziakin Samari te tuh outcast a chi, polam a mite'n a mihing a leng a ngaihlouhte uh. Hileleng Samari mi khat hong pai a, huai damlou si ding pa hong muh takin, a hehpih mahmah, a va nai a, a thaute la khia a buak a, amah sa tung a tuangsak a, amah leng tuang lou in, huchiin khualbuk a koih a, bangchi'n ahia, na sen tengteng kong kik nawn chiangin kon pe na ding ana kem in a chi ahi, a chi ahi. Huai kha i Toupa Jesu Khrist in a diktakin amah tanchin a genna ahi. Huan tangvalpa kiangah, huai dan siampa kiangah, hiai thumte lakah koi pen ahia a inveng a chi a. Tangvalpa'n leng chu theihsiamna ding nei ta ding, huai amah it pen mah a invengte ahi a chi. A tengkhawm uh chihna hilou ahi. Hileleng, huai a it pen mah a inveng ahi a chi ahi. Huaiziakin tuni'n i Toupa'n bangchi'n a gen amah kiangah, nang leng huchi mah bangin va hih in, a chi a, a kikhen uh ahi. Unaute, tuni a missionary dinga chia lai i omna tuh, huchi mah bangin va hih in. Ei kianga thilhih Toupa'n a hih mah bangin, nang leng va hih in chi'n, huai lungsim na puak chiangin, koi gam ah na om a chih pen thupi hilou. Na min bang min puan e chih leng thupi pen hilou. Loh bangzah na loh a chih leng thupi pen hilou. Na lungsim kha hiai Kanaan a na pai sungin, ahihkeileh Tedim Road a na pai sungin, ahihkeileh office a na om laiin, meh na zuak laiin, sikul hiam college hiam na kai laiin, na lungsim kha invengte awlmohna na nei hia? Na invengte na thei hia? Na invengte kua ahita, nou inn kiang a inn neite hi zou lou in a, Jesu Khrist poimoh a, Jesu Khrist a ding a, sa leh kha a, thum a, kap a, maute kha i invengte ahi. Unaute, tuni'n hiai a nuam tak a tamveipi kikhop a, ahihkeileh thu hoih pipite ngaihkhiak a, ahihkeileh la hoih pipite i zak lai in a, i lungsim ah bang lungsim i nei a? Tua ka sepna uh chi leng, i sep khawmpi uh, SIM International te'n a thupi ahi khat a nei ua. Thil dang tengteng buaipih lou ding. Mi khovel a kuamah kha Jesu Khrist min za lou a, a sih lou a, a hin louh ding uh ahi. Kon ngen thak ding. Mi kuapeuh khovel a khat bek leng Jesu Khrist min za lou a, a hing omlou ding. Jesu Khrist min za lou a, a si leng omlou ding. Huai kha a naseppi pen uh ahi. En bang na i sem a, i nasepte'n leuchin, mimal hi in a, innkuan hi in a, pawlpi ta lehang, khamangthangte itna, panpih ngaite panpih nopna, i invengte koisan hiam a i va tuah khak chiangin, amaute ading a kizat nopna i nei hia? Huchibang a na kizat dingin tu, na kizatna ding kha thil baih ahi khol kei maithei. Himahleh, Toupa'n huai a kizang dingin eite a hon sawl ahi. Bangziak ahia? Pathian ading a kipiakna i chih hi baih tak a kipiak chih omlou ahi. I lak ah leng nungak leh tangvalte, Pathian hon sap khitui luang zungzung a, a zui na om ding un ka gingta. Pathian ading a kipete hi simmohhuai, muhsithuai, i lawmte neih bang leng neilou, ahihkeileh mite neih bang leng neilou a omna tampi a om. Huai ban in Setan in leng douna tampi a hon nei. Huchibang kal lak ah eite'n Toupa, ka invengte ka thei ahi, amau adin ka hinna ka za ding, ka zang ding chi nuamte hi Toupa'n a zang ahi. Ken leng din a ka gen bangin, Toupa ading a ka hinna, ka tuailai akipan na kipia ka hih ziakin thil tampi ka paltak om a, ka gen kha thei zel a, tu kum 46 sung Toupa na ka sepna, Setan in a tang tak a hon douna hi, 20 vei sang a tamzaw ka tuak ta ahi, chih kha ka gen kha sek ahi. Etsakna dingin nikum 1990 kum a, tuailai khawmpi lai a kong pai a, heutute'n a thugen dingin a, nang om na chiang nang gen in chi ua, hiai ah Lamka Mall tual ah kinei a, mi 10,000 leh 14,000 khawng i kikhawm sek ahi. Tuailai nungak leh tangval 30 missionary a kuan dingin hong kipe khia ua, ka kipak mahmah. Ka nu sih ziak hong pai ka hi a diktakin. Huai khawmpi khit October 25 in ka pai a. Calcutta lenna phual ah hotel khat ah ka giak a, zing chiang a Bangkok leng dingin. Mi khat ka room ah ka giak khawm ua, Delhi akipan Bombay pai ding. Nitak nilou in dak 9 tan khawng ka houlim ua, huan ka lum a. Zingkal dak 4 in ka thoh ngeina ban ka thou a. Aman a hong thou a, "Eh, na thou baih na e, coffee dawn khawm aw," a chi a. Ken a, "Eh, a baih lua, ka dawn ngap nai kei," ka chih leh, a lum nawn a. Huan ken ka kisil a, ka puante kibawl in a, ngawng a awk khawng a ken pai khe dingin ka kisa dak 6 in a. Hong thou nawn a, "Coffee dawn aw," hon chi a. "Eh, ka dawn uh nei mah ve," ka chih leh, hong thou a, hiai ah a kongkha ngaktu kiang ah, "Coffee no nih hon tawi in, a ken a kin in," chi'n a va sam a. A hon tawi a, khat hon pia a. Ka dawn a, ka dawn khit in ka puk a, dakkal 24 sung bangmah khophawk lou in ka room ah sibup in ka om a. Ka mai khawng a keh a, ka van hoih teng hon laksak a, ka khal lou nawn a, zing nawn lam ahi. Hileleng huai a ka theih chu bang ahia, ahi sihna lim guam tawn mah leng gilou himhim ka lau kei ding. Nang ka kiang ah na om ngal a. Toupa'n huchibang a kipahna lamdang tak toh nungak leh tangvalte missionary a kuan ding a hong kipiak uh kipak lua in a pi in Setan douna ka tuak ahi. Huailou nikum zek kum 2017 a Hiai suahlam a gam, Mizoram khong, ahihkeileh Nagaland khong, Meghalaya khong, Assam khong a MOU kai a kipak a, thalawp tak a missionary te sawlkhe ding a, saptuam leh pawl tuamtuamte toh kisak lai in a, Shillong a teaching ka bawl lai in, damlou in ka om sek a, Shillong damdawi in mun nih hon tonpih ua, na sung ah tumor a chi ua lianpi a om in, huan a suang leh tampi om ahi, kintak a na at a ngai ding hon chi ua. Huchiin Guwahati ah ka pai suk ua, Guwahati ah leng huchi mah chi ua, Thailand ah Chiang Mai ah ka leng ua, huai ah doctor te'n kintak in at in a chi ua. Huchiin hon atsak ua. A lum lianpi khut tum chia ding a la khia ua. Huai hi cancer ahi chih a mu khia ua. Huai ban in suang 20 val a la khia ua. A nat lam leng ka thei kei a, hichi tak a ka sung a lauhuaina om ahih lam leng ka thei kei a. Hileleng huai cancer lum pen a et et chiang un, tamveipi, thumvei lihvei test a bawl nung un a, hiai cancer lauhuai tak ahi in, himahleh leng a tissue a chi ding ua, a cell i chi hiam a, cancer hi omna tengteng kha a si khin vek a chi ua hi. Huaite kha, unaute, noute thumna ziak ahi. Huai ah bangmah damdawi tang khat leng ne lou in a ka dam a, tuni'n na ma uah Toupa'n hon dingsak ahi. Hiaite en leuchin ka gen ding tampi om, tuni'n ka gen seng kei. Himahleh leng, Toupa gam a ding a i kipiakna tuh Setan in nakpi takin hon dou. Tu leng i gam sung a thil omte kei sang nou na thei zaw uh. Nungak leh tangvalte lak a dounate, a gen chiang kei bang tuh ka gintak zoh louh phial bang leng a om. Hileleng a dik hi dingin ka gingta. Bang ziakin, nou hiai nungak leh tangvalte, Pathian gam nasem ding a lasak hileh, thugen hileh, kisinna hileh, thil tuamtuam hih nuamte hi, Setan in nakpi tak a hon dou ding a, hiai sang a haksa zaw a na hinnate uh leng, lauhuai a hon bawl ton om ding ahi chih ka thei. Hon tun kei ta mawh leleng, tuni leh zing chiang a na sing na gam a, na lungsim a, Jesu Khrist lungsim pu a, missionary lungsim i put in tuh, Toupa'n a gam hiai sang mahmah leng la ding ahi chih kha, a thak a thakin i kihasuan nuam ahi. Ahi a, hichibang Toupa gam nasepna i gen chiangin khenkhatte'n a, mi thugen siamte bang, la siamte bang, ahihkeileh missionary gam a haksa peuh a kuante bang, kipahman tampi sang ding uh chih khong i lungsim a om pai. Kei kiang mahmah leng, mi khenkhatte'n a, e, nou kipahman ding zaw tam chi lua hon chi uai, ken ka thei kei. Huai zaw Toupa thu ahi. Hileleng ka hinna mangin bei ding hita leng Toupa, na na sem ding ka hi chih kha ka kipiakna ahi a. Tua cancer ka at ding lai un a, si dei ka hi chih dinmun a ka din ziakin Toupa kiang ka thum a. Toupa, kum 69 ka hi a, kum 70 tan mu nuam ka hi, kum khat hon damsak lai in ka chi a. Ahihhangin ka ki-at ma nizan in Toupa'n si lou ding ka hi chih theihsakna hon nei a. Huan Toupa kiang ah hichiin ka chi a, Toupa, kum 5 bek hon damsak lai in, kum 50 na na sem nuam ka hi ka chi a. Tuni'n na ma uah ka ding thei a. Hon na thumpih unla, Toupa'n pha a sak in tuh, kum 4 bek tua pan leh sem lai din ka kigingta, a tom pen in. Huaiziakin Toupa na i sepna ah tuh, a doutu leng a hat a, hon hihpaitu ding tampi om. Himahleh na sepna leh na hihna tantan a ginom taka na om leh chu Toupa'n na kalsuante kha mangngilh lou hial ding ahi. A bikin tuailaite adin kon gen ding. 1971 in Shillong a pan, Shillong a lai ka zil pan a. Huai lai in a North East, Eastern Command sepaih mun pia ziakin, sepaih officer lianpipite'n a ka fellowship uh, nungak leh tangval 20, 30 ka kithuahna uah a hong leng la sek ua. Nek ding, dawn ding hon tawi ua, sepaih lunglut om khak uleh chi zaw ahi maithei uai. Huai lak ah khatvei officer liantak khat in a ram i chih zu hon tawi a. Ken ka thei gige nawn kei a. A hon pia ding a, ken chu ka dawn kei a. Ka dawn nuam kei a. A ziak bel Pathian a dia ka kipiak khit ziakin. Nikum masa a, Guwahati a kum 70 ka hihna, mi tawmchik lawmte toh ka lop lai in a, mi khat in email a hon khak a, Shillong a, 1971 lak a i om lai in a, sepaih officer in ram a hon tawi in mi tengteng in a dawn a, nang kia a dawn lou na hi, a hon chi a, ken ka na mangngilh ta ahi. Tua kon genna chu hiai ahi. Pathian in amah min ziak a diktatna, tuisik nou khat hiam, kam khat sa hiam, ahihkeileh amah a dia na kipiaknate kha zahtak ahi. Huaiziakin hiai a, a bikin nungak leh tangvalte, tuni'n Toupa adingin thil neu lua ginomna chih omlou. Neuchik a leng na ginom ding uh, neuchik a leng na muanhuai ding uh, na huchiin chu na hihtheih, na hihna leh na sep dingte kha Toupa'n zahtak mahmah ahi. Tanchin Hoih Matthai gelh bung 10na en mah di uh, bangchi'n a gen a. Hiai ka gen chiang ka lungsim hong suak geih khat om a. Nikum in a ka naute uh va ve in America ka hoh ua, Los Angeles ah. Ni khat ka naute'n tuni'n zawna a om a, kikhawm man lou di i hi a chi ua. Kou kia biakin gamla lua, a mun leh theilou, gari hawl a buaihuai toh, kou leng ching toh. Hiai ah, inn apan pai phakna chapel, Calvary Chapel kichi ah i va kikhawm ding a chi'n kou khia pan ka va kikhawm. Huai ah pitek khat kong a ana ding a, a program uh hon na pia a, huai pitek, nungak leh zai mai thei leh a tek mahmah ta a. Kon pom thei diam, kon hak thei diam a chi ahi. E, hak thei tham e ka chi a, ka khut ka pia a hon pom a. Huai khitin ka lawinu Khanching a pom nawn a. Ka khen khit phet min second khat leh nihna ka lungsim ah ka eng lua a ka khasiat ta bang hong suak ahi. Bangziakin huai min hon thei ngeilou pi in a, ka kikhopna uah Jesu Khrist min ziak a kon pom thei diam chi a, hon na lawm lut a, hon na kipahpih, hon na pom kha hampha ka sa lua ahi. A ziak bel Tanchin Hoih Matthai gelh bung 10na ah Jesu thugen ka lungsim ah hong lut a. Ka min ziak a zawlnei kipahpih min tuh zawlnei kipahman zah a sang ding ahi. Ka min ziak a mi diktat kipahpih tuh mi diktat kipahman a muh zahzah man leng a sang ding ahi. Ka min ziak a tuisik nou khat na piak uh tuh van ah na kipahman uh na tan kei hial ding uh ahi, a chi nguatnguat ahi. Unaute, nasep thupi ziak leh minthan ziak leh TV khawng a suah ziakin kipahman van ah koih in om kei a, Jesu Khrist min ziak a tuisik nou khat na piak uh leng Toupa'n mangngilh lou ahi. Tuni'n na mel theih ngeilou khat uh, na dang a ta khia hiai tui hong dawn in chi a na kong a na na piak in chu, mi diktat khat, ahihkeileh zawlnei khat na na piak khak un tuh van ah amah kipahna bangbang kipahman na sang ding uh. Ahihleh unaute, tuzan a ka gen chu bang ahia, na lungsim missionary lungsim hisak inla, theih ngei leh theih ngeilou in khen ken la, Toupa tuni'n ka inveng kua ahia, koi san mun a ka tuak dia, ka tuah peuh chiangin kampau omdan nuihmai, tuisik nou khat ka pe thei hia, hon panpih in chi in, huai lungsim po vek phot leng tuh, ei lak ah leng i saptuam kha missionary lungsim pua saptuam, missionary lungsim pua innkuan, missionary lungsim pua nupi papi leh nungak tangvalte hi in, Toupa'n eite tungtawnin a gam a kek ding ahi. Ei gam ah Pathian deih bang napi in, Pathian na sem nuam hi napi in, i kipiakna kha dau lua in ka thei a. Lehlam a thil khial khoih a, lehlam a thohlawm thoh in. Hichibangin Toupa'n a gam a kek kei ding. Himahleh thil neuchik a leng Toupa na min in ka hih ahi. Toupa na min in ka hih kei ahi na chih na pun tuh, Toupa'n na lungsim ah missionary lungsim a tuh a, nang kha missionary na hi a, na hohna khempeuh ah na inveng khat na va mu kha ding. Huai a paisa san khat, tuisik nou khat, kamsiam khat, nuihmai khat na lak leng, van ah huai kipahman chu na tan kei hial ding ahi. Unaute, tuzan in i lungsim, Samari mi hoih bang missionary lungsim i pu thei dia. Jesu Khrist min ziakin i khut i zan thei diam, i kal i suan thei diam, i nuihmai thei diam, kamsiam i pan thei diam? Toupa'n mangngilh lou hial ahi. Toupa'n thupina tang henla, kipak e.